Bugün Honor 600 Lite modelinde şarj sesini nasıl açacağınızı göstereceğim. Öncelikle ayarları açın, ardından ses ve titreşimi bulun ve seçin. Aslında sesler ve dokunsal geri bildirim aşağıya kaydırın, listenin en altına gidin ve daha fazla ses ayarlarını açın. Burada şarj uyarı sesini bulun. İşaretleyip aktif ettiğinizde, şarjı her taktığınızda sesi ve hafif bir titreşimi hissedeceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın.